La rana de cristal de puntos azules se caracteriza por tener un dorso verde con puntos azul oscuro, un vientre transparente que revela sus órganos internos y huesos, y un tamaño pequeño. Son ranas nocturnas que viven en los bosques cerca de quebradas. Se camuflan en hojas y se comunican con un canto que atrae a las hembras. Sus ojos están orientados hacia adelante, lo que les ayuda a capturar presas y percibir su entorno. Poseen discos adhesivos en los dedos de manos y pies para trepar y se caracterizan por un cuerpo plano, que les ayuda a ocultarse en las hojas. Su hábitat natural es amenazado por la destrucción de bosques y la contaminación del agua.